Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Тухтӑрсен ӗҫне хисеплесе республикӑри икӗ больница машинсемпе пуянланчӗ. Паттӑрсен ячӗсене манӑҫа кӑлармалла мар. Космонавтика кунӗ умӗн тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ Николай Бударинпа видеоҫыхӑну йӗркелерӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ ячӗпе хушма ҫӑмӑллӑх Беларуҫре туса кӑларнӑ техника Чӑваш Енри хуҫалӑхсемшӗн 10% йӳнӗрех пулӗ. Пӗртен-пӗр сӑн ӳкерчӗк юлнӑ Константин Вавилов ветеран ячӗ ачисемпе мӑнукӗсен асӗнче ӗмӗр упранӗ. Малтанах нумай калаҫтаракан вирус пирки канмалли кун Чӑваш Енри лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнчӗ. Ҫак вӑхӑт тӗлне республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министерствин кӑтартӑвӗпе коронавируспа 51 ҫын аптранӑ, иккӗшӗ сывалнӑ. Усал чире сарӑлма парас мар тесе лару-тӑрӑва оперативлӑ штаб асӑрхаса тӑрать. Тӗп тӗллев – эпидемие экономикӑри йывӑрлӑхсемсӗр парӑнтарасси. Республикӑра коронавируса аталанма парас мар тесе пӗтӗм ҫӗршыври пекех ҫирӗп йӗркесем йышӑннӑ. Ӗҫлекен предприяти-организацисенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене пӑхӑнса кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Сиплев ҫурчӗсенче те чирлекенсен йышӗ ӳсме пултарнине шута илсе сахал мар вырӑн хатӗрленӗ. Аптекӑсенче вара хальлӗхе усал вирусран хӳтӗленме пулӑшакан хатӗрсене тупма йывӑр. Олег Николаев ҫак ҫитменлӗхе татса пама тӑрӑшнине каларӗ. Чи малтанах вӗсемпе больницӑсене ҫителӗклӗ тивӗҫтермелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту – халӑха асӑрхану йӗркисене пӑхӑнма вӗрентесси. Саккуна пӑсса урама ҫӳрекенсене явап тыттараҫҫӗ. Ҫавах та ним сӑлтавсӑр тула уҫӑлма тухакан сахал мар. Ҫавӑнпа та лару-тӑру йывӑрланма пултарасса пире аякри ентешсем те асӑрхаттараҫҫӗ. Коронавируспа пуринчен ытла чирлекенсем халӗ Америкӑра. Инкеке сирсе ярасси хамӑртан кӑна килнине океан леш енче пурӑнакансем ҫирӗплетсе калаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта пире тухтӑрсем килте ларма хушаҫҫӗ. Паян эпир, Российӑран инҫетре пурӑнакан чӑвашсем, ҫапла тӑватпӑр та урама тухма тӑрӑшмастпӑр. Кун пек пурӑнма ҫӑмӑлах мар. Паллах, анчах пӗр вӑхӑта чӑтас пулать. Ку хамӑр сывлӑха упрани пулать. Ҫакӑн пек меслетпе кӑна коронавирусран хӑтӑлма пулать. Эпир ларнӑ вӑхӑтрах тухтӑрсем чирлисене сыватӗҫ. Кайран вара пурте урама тухса ирӗккӗн ҫӳреме пултарӑпӑр. Тӑвансем, эпир сире врачсем каланине итлеме сӗнетпӗр. Чирлер мар, чӑваш халӑхӗн шучӗ ан чактӑр. Ҫав тӗллевпе эпир паян хамӑр та килте ларатпӑр, сире те ҫапла тума ыйтатпӑр. Регионсенчи сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне пулӑшас тӗллевпе «Единая Россия» парти врачсене тав акци пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больниципе Ҫӗнӗ Шупашкар хула больницине ҫӑмӑл машинсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем тухтӑрсен ӗҫӗнче уйрӑмах кирлӗ. Алена Артемкина тӗплӗнрех. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницине ҫӗнӗ машина, техникӑна туянма «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн укҫи-тенкипе усӑ курнӑ. Тухтӑрсене саламлама Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ҫитрӗ. Вӑл медиксене коронавирус пандемийӗ вӑхӑтӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Ҫичӗ вырӑнлӑ машинпа регистрациленӗ хыҫҫӑнах усӑ курма пуҫлӗҫ. Поликлиника 65 пине яхӑн ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑрать. Пирӗн больницӑра сакӑр машина. Эпир ҫав машинсемпе УАЗ та пирӗн пур, Луидор та пур, Жигулисем те пур. Пӗтӗм машинасемпе ҫӳренӗ. Но пире ҫӗнӗ машина питӗ лайӑх. Ҫӗнӗ машина чирлӗ ҫынсем патне хӑвӑрт ҫитме май парать. Ҫапла май ку е вӑл ҫынна пулӑшу кӳмелли вӑхӑта хӑвӑртлатать. Эпир ытларах ҫӗре ҫитме пултаратпӑр. Пирӗн ӗҫре машинӑсем ӗҫлени ҫителӗклӗ пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кӑткӑс тапхӑрта талӑкне ҫӑраллӑ ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлать. Канмалли кун ку хисеп икҫӗре те ҫитет. Тухтӑрсен сӑмахӗпе ытларах аслӑ ҫулти ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Халь больницӑн ӗҫне улшӑнусем кӗртнӗ. Коронавирус инфекцийӗ сарӑлас хӑрушлӑх пуррипе кунта диспансеризаципе медосмотр ирттермеҫҫӗ. Кам диспансерный учетра тӑрат, Хӑйӗн чирӗпе кам сахарный диабет, кам давлени, камӑн бронхиальная астма, эпир вӗсене кӑш каярах принимать тӑватпӑр. Если вӗсене начар пулсан, вӗсем халь шӑнкӑравлаҫҫӗ те, вара эпир килне каятпӑр. Поликлиникӑра пӑхмастпӑр, килӗнче пӑхатпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкар хула больници те парнеллӗ пулчӗ. Унти техника паркӗ «Лада Веста» машинпа пуянланчӗ. Больницӑн тӗп тухтӑрӗн Константин Беловӑн сӑмахӗпе, ӑна ялан ӗҫре усӑ курӗҫ. Врачсене анализсемпе эмел турттарӗҫ. Алена Аршинова «Единая Россия» депутачӗсем волонтер ӗҫне туса пынине пӗлтерчӗ. Вӗсемпе пӗрле ҫак ырӑ пуҫарӑва кирек кам та хутшӑнма пултарнине каларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Владимир Синдеев. Ҫитес вырсарникун православи халӑхӗ Мӑнкун уявлӗ. Паян вара чиркӳ чӗлхипе каласан асап эрни пуҫланчӗ. Кашни кунах кӗлле кӗнипе чиркӗве ҫӳрекенсен йышӗ самай ӳсме пултарать. Ҫав хушӑрах вирус сарӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫак ҫивӗч ыйтусене шута илсе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкарта Чӑваш Ен митрополичӗпе тӗл пулчӗ. Асӑннӑ чире пула уйрӑмах аслӑ ӳсӗмрисем шар кураҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсен сывлӑхне упраса хӑварас тесе ҫак кунсенче чиркӳ уявӗсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа волонтерсене явӑҫтарма пултарнине каларӗ Олег Николаев. Ҫамрӑксем ватӑсене Мӑнкун ячӗпе чиркӳрен кӗлӗ туса тасатнӑ ҫӑмарта, кулич е просвир илсе килсе пама пултараҫҫӗ. Варнава митрополит ҫак шухӑша ырласа йышӑнчӗ. Волонтерсен ӗҫӗ халӗ чиртен сыхланса килте ларакан ват ҫынсемшӗн уйрӑмах усӑллӑ пуласса палӑртрӗ. Коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра халӑха чиркӗве ҫӳресрен тытӑнса тӑма Кирилл патриарх та чӗнсе каланӑ. Кӗлӗсене халӗ телевизорпа та курма пулать. Чиркӳ вӑл эпир сирӗнпе, ҫынсем. Ҫав ҫынсем вӗсем ӑҫта пурӑнаҫҫӗ? Пӗлӗт ҫинче пурӑнмаҫҫӗ вӗсем, сывлӑшра ҫакӑнса тӑмаҫҫӗ, ҫак ҫӗр ҫинчех пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак ҫӗр ҫинчи саккунсенех пӑхӑнса пурӑнмалла вӗсен. Ҫӗршыв пуҫлӑхӗ каларӗ пулсассӑн, пурин те килте лармалла пулсассӑн, хӑйсене Турра ӗненетӗп тесе чиркӗве ҫӳрекенсен те лармалла килте. Уйрӑмах ӗнтӗ эпир те, священниксем те, архиерейсем те, пирӗн Кирилл патриархӑмӑр та чӗнсе калать, кама ӳслӗк е сунас ернӗ, камӑн температура пысӑк, ҫав ҫынсен ҫын хушшине тухма юрамасть. Хамӑр ҫинчен шухӑшламалла мар пирӗн. Ытти ҫынсем ҫинчен те шухӑшлама пӗлмелле, ыттисем ҫинчен те чӗрене ыраттарма пӗлмелле. Коронавирус чиркӳ ӗҫне мӗнле улшӑнусем кӗртни пирки ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн Игнатий Владыка тӗплӗнрех Вести интервью кӑларӑмран каласа кӑтартӗ. Чӑнах та, йывӑрлӑхра пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Ҫакна шута илсе республикӑри волонтер ушкӑнӗсем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Килте ларма хушнӑ ватӑсене, сусӑрсене тӗрлӗ тавар, эмел кӳрсе парассине йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫе ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енри предприятисене те явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри аслӑ ҫултисене пахча ҫимӗҫпе тӳлевсӗр тивӗҫтерме хатӗр. Аслӑ ӑрурисене пулӑшма хатӗр предприятисен йышӗнче Новочебоксарски теплица комплексӗ. Пахча ҫимӗҫӗн пирвайхи партине кирлӗ ҫӗре ҫитернӗ те ӗнтӗ. Хӑяр помидора ӗнер каҫхине пуҫтарса илнӗ, паян вара ҫакнашкал пахча ҫимӗҫ пуххисене хальхи вӑхӑтра уйрӑмах йывӑр лару-тӑрури ҫынсене валеҫсе парӗҫ. Маларах хатӗрленӗ списоксем тӑрӑх кашни ҫынна икшер хутаҫ параҫҫӗ, пӗр кило хӑяр тата ҫавӑн чухлех помидор. Йӑран ҫинчен тӳрех сӗтел ҫине ҫитеҫҫӗ ҫимӗҫсем. Ҫавӑнпа та вӗсем пахалӑхӗнче иккӗленме кирлӗ мар. Канӑҫсӑр тапхӑра май пур таран килтен тухмасӑр ирттерекен аслӑ ҫулти ҫынсем патне килессине эрнере виҫӗ хут йӗркелӗҫ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра эпир хамӑр предприятипе пӗрле хутшӑнса ҫынсене пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтересшӗн кашни эрнере тунтикун, юнкун, эрнекун хамӑрӑн продукципе. Новочебоксарский теплица комплексӗ эрнере 5 тонна, уйӑхне 20 тонна таран продукцие халӑха пулӑшас ӗҫе яма хатӗр. Ҫапла лару-тӑру ырӑ енне улшӑнма пуҫличчен. Малтанхи 1500 хутаҫа тӗп хулари виҫӗ район хушшинче пӗр пек пайларӗҫ. Ҫав кунхинех волонтерсем палӑртнӑ адрессемпе ҫула тухрӗҫ. Ватӑсене пулӑшма яланах хатӗррине палӑртрӗҫ. Кучченеҫпе пӗрле ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗсене хунӑ. Ленин районӗнче, сӑмахран, хулари волонтер центрӗн ултӑ ушкӑнӗ ӗҫлет. Хастарсен мӗнпур яваплӑха туйса ҫав вӑхӑтрах чир-чӗртен асӑрханса ӗҫлеме тивет. Паянхи йывӑр вӑхӑтра пирӗн волонтерсем ватӑ ҫынсем патне килеҫҫӗ. Вӗсем ытларах килте ларччӑр, хӑйсен сывлӑхне сыхлаччӑр тесе. Эпир вӗсене аптекӑна кайса пулӑшатпӑр, лавккана кайса пулӑшатпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра ҫак ӗҫе ытти предприятие те явӑҫтарас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Ял хуҫалӑх техникине туянас текенсемшӗн ырӑ хыпар. Яваплӑ ведомство Беларуҫ Республикинчи предприятисем тата ял хуҫалӑх академийӗ килӗшӳ турӗҫ. МТЗ Татарстан тата Гомсельмаш пӗрлешӳсем пирӗн ҫӗр ӗҫченӗсене трактор-комбайна йӳнӗрех хакпа парӗҫ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Тӗнчере алхасакан коронавирус килӗшӳ ҫырмалли йӗркене те улшӑнусем кӗртрӗ. Техника кӑларакансемпе видеоҫыхӑну урлӑ калаҫрӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулӑва ял хуҫалӑх академинче йӗркелерӗҫ. Сергей Артамонов министр палӑртнӑ тӑрӑх, Беларуҫ Республикипе Чӑваш Ен тахҫантанпах туслӑ. Пирӗн хуҫалӑхсем техника паркне унта кӑларакан трактор-комбайнпа пуянлатсах пыраҫҫӗ. Агропромышленноҫ комплексӗ валли специалистсем хатӗрлекен аслӑ шкул та предприятисемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Беларуҫ техникине тӑвакансемпе те пӗр малтан та килӗштерсе ӗҫлесе пынӑ. Кӑҫалхи ҫулччен те вӗсем пире ҫак вӗрентӳ заведенийӗнчи ҫак классене ремонт туса панине те, хӑйсен программисене, хӑйсен техникине студентсене килсе кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Студентсем ҫӗнӗ техникӑпа ӗҫлеме вӗренсе пыччӑр тесен те. И ҫав вӑхӑтрах паян калаҫса татӑлтӑмӑр. Вӗсен техникине илсен пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем пӗтӗм хакӗ ҫумне те 5% тата скидка туса параҫҫӗ тесе. Ҫакна ҫирӗплетсе Сергей Артамонов министр, ял хуҫалӑх академийӗн ректорӗ Андрей Макушев тата Беларуҫ техникине кӑларакансем документ алӑ пусрӗҫ. Гомсельмаш вара Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа ҫӗр ӗҫченӗсем валли парне хатӗрленӗ. Палӑртнӑ 5% ҫумне тепӗр 5% хушасси пирки пӗлтерчӗҫ завод ертӳҫисем. Ҫапла майпа вара техника хакӗ хуҫалӑхсемшӗн 10% йӳнӗрех пулӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа ҫу уйӑхӗ вӗҫлениччен усӑ курма юрать. Унсӑр пуҫне республикӑра пулӑшу майӗсем анлӑланса пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ял хуҫалӑх техникине туянакансен тӑкакӗсене 40% таран саплаштарма йышӑннӑ. Субсидие ҫав шутра Беларуҫре кӑларнӑ трактор-машин валли те уйӑраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем техника туянсан, ҫак техникӑна туянсан 50% таран май вӗҫӗччен ҫак пулӑшӑва илме пултараҫ. Май вӗҫӗччен хыҫҫӑн вара 45% пулать, каялла тавӑрса парать патшалӑх. Ҫавӑнпа шанса тӑрас килет ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли, ертӳҫӗсем валли ку савӑнӑҫлӑ хыпар пуласса. Республикӑри пӗтӗм техника на илес пулсан 50% вӑл вунӑ ҫултан аслӑрах. Ҫӗнӗ, паян ҫӗнӗ технологисем, ҫӗнӗ техникӑпа ҫӗнӗлле ӗҫлесе пымалла. Ҫавӑнпа и ҫӗнӗ техникисене илсе пыратпӑр эпир. Ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла кашни ҫул кивӗ техникӑна списать туса пыратпӑр кӑларса. Ҫавӑнпа ӗҫӗ нумай. Кивӗ техникӑпа ӗҫлейместӗн. Акӑнман ҫӗрсем те пур республикӑра. Ҫавӑнпа паянхи кун энергообеспеченность пӗр пирӗн республикӑра 140 лаша вӑйӗ пулсан 100 гектара, пирӗн ӑна 150, 160 лаша вӑйне ҫитермелле. Ҫав тӗллевпе ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавӑн пекех тӗлпулура республикӑра Беларуҫре кӑларнӑ трактор-комбайнсене пӑхса тӑракан сервис центрӗ тумалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Килӗшӗве алӑ пуснӑ хыҫҫӑн вара йӑларан пӑрӑнмарӗҫ, пурте пӗрле сӑн ӳкерттерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев виҫҫӗрен пуҫласа ҫичӗ ҫула ҫитнӗ ачасене уйӑхсерен укҫа тӳлемелли пирки калакан указ ал пуснӑ. Ун виҫи 4770 тенкӗпе танлашать. Ӗҫ министерствин кӑтартӑвӗ тӑрӑх ҫак пулӑшӑва республикӑра 38 пин ҫемье тивӗҫӗ. Уйӑхсерен паракан укҫана илес текенсен нумай ӗҫ тӑвакан центрта е патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче заявлени ҫырмалла. Шкул ҫулне ҫитменнисем валли ятарлӑ тӳлев пуласси пирки ҫӗршыв президенчӗ федераци пухӑвне кашни ҫул яракан ҫырӑвӗнче пӗлтернӗччӗ. Пулӑшӑва пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫаран сахалрах тупӑш илекен ҫемьесем кӑна илеҫҫӗ. Коронавирус пандемине пула Владимир Путин тепӗр указ кӑларнӑ. Укҫана ака, ҫу тата ҫӗртме уйӑхӗсемшӗн тӳлеҫҫӗ. Социаллӑ пулӑшӑва амӑш капиталне илме ҫемьесем тивӗҫӗҫ. Иккӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ачасем виҫӗ ҫула ҫитмен е пӗрремӗш пепке кӑҫал ҫут тӗнчене килнӗ пулсан. Енчен те ача ака уйӑхӗнче виҫӗ ҫул тултарсан ӑна пӗр уйӑхшӑн укҫа куҫарса параҫҫӗ. Ҫу тата ҫӗртме уйӑхӗсенче ӑна валли социаллӑ тӳлев пулмасть. Ҫавӑн пекех ача кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче ҫуралсан ӑна валли патшалӑх Патшалӑх пӗр уйӑхшӑн 5000 тенкӗ уйӑрӗ. Республикӑра социаллӑ тӳлеве 24 пине яхӑн ҫемье тивӗҫӗ. Ӑна илес текенсен кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗш заявлени ҫырмалла. Ҫакна Пенси фончӗн сайтӗнчи харпӑр хӑй пӳлӗмӗнче тума пулать. Ҫак ҫывӑх вӑхӑтра коронавирус инфекцийӗ сарӑлма чарас тапхӑрта пенси фондне кайса ҫӳресе тӑрмашмалла мар. Ку укҫана каярах та илме пулать. Кам та кам электронлӑ мелпе параймасть заявлени, вӗсене пенси фончӗн клиент службисенче е нумай функциллӗ центрсенче каярах заявленисене йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑнта ӗнтӗ пырас пулсан малтан ҫырӑнмалла пулать. Кам та кам ку таранччен амӑш капиталне илес тивӗҫне ҫирӗплетес тесе заявлени пенси фондне тӑратман сертификата илмен пулсассӑн ҫак ҫемьесем пӗр харӑсах сертификат илме заявлени ҫырма пултараҫҫӗ тата ҫавӑнпа пӗрлех ҫак уйӑхсерен тӳлекен укҫана илме ҫырма пултараҫҫӗ. Шуршӑлти космонавтика музейӗ мӗнле улшӑнма пултарать тата Шупашкарта кӑҫал миҫе йывӑҫ-тӗм лартма палӑртнӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Ломит спину, болит голова, ноют суставы. Медицинский центр лечения боли применяет эффективную внутритканевую электростимуляцию в лечении остеохондроза, артрозов, тугоухости. Лечение проводит кандидат медицинских наук, нейрохирург-вертебролог Валерий Соловьев. Энгельса, дом 3, корпус 1. Меня зовут Артем. Мы с Валей познакомились в институте. Дружили, потом съехались. Я думал, что я ее люблю, но она уехала по работе на 2 месяца, и я понял, что просто не могу без нее жить. Валя, привет. Привет. Я очень соскучился, жду тебя. Скоро буду. Я уже билеты купила. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя, очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей Сервис. Удобно заказать на сайте anteyservice.ru. Продукты, не выходя из дома, из Атлашева доставляет свежее мясо, мясные полуфабрикаты, молоко, молочные продукты, выпечку. И все это собственного производства. Закажите на изотлашева.ру. Компания Теплэко – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель Теплэко работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель Теплэко стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя, очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей Сервис. Удобно заказать на сайте anteyservice.ru. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗршывра пӗтӗм тӗнчери авиаципе космонавтика кунне паллӑ турӗҫ. 59 ҫул каялла Юрий Гагарин Восток пӗрре карапа пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӗҫсе ҫавӑрнӑ. Ҫак уяв чӑвашсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн республикӑра виҫӗ космонавт ҫуралса ӳснӗ. Ҫавна май кашни ҫулах ака уйӑхӗнче анлӑ ӗҫ-пуҫ ирттерекенччӗ. Кӑҫал вара уяв йӗркине улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Уяв умӗн Олег Николаев Николай Бударин космонавтпа тата Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен Шуршӑлти асӑну комплексӗн директорӗпе Александр Тукмаковпа ҫыхӑнчӗ. Видеоконференцие пуҫтарӑннисене регион ертӳҫи уяв ячӗпе саламларӗ, республика ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав турӗ. Николай Бударин Раҫҫейри 82-мӗш космонавт. Вӑл Улатӑр районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Николай Михайлович виҫӗ хут тӗнче уҫлӑхне вӗҫнӗ. Ентешсемпе, шкул ачисемпе тата студентсемпе тӗл пулма яланах хавас. Малашне те чӑваш космонавчӗсен ячӗсене манӑҫа кӑлармалла мар, терӗ Николай Бударин. Шел пулин те, ҫӗршывра коронавирус инфекцийӗ сарӑлнине пула кӑҫал уява халалланӑ ӗҫ-пуҫа анлӑ ирттереймен. Тӗрлӗ конкурспа викторина вӑйӑ интернетра куҫӑмсӑр мелпе йӗркеленӗ. Шахмат турнирӗсем, викторинӑсем тата экспозицире ирттернӗ электронлӑ экскурсисем музейӗн сайтӗнче те тата ытти Министерство культурин сайтӗнче пур. Ҫавӑнпа та кӑҫал ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех видеоконференцире ҫитес вӑхӑтра Шуршӑлти асӑну комплексне ҫӗнетесси пирки пӗлтерчӗҫ. Унӑн лаптӑкне 1500 тӑваткал метр ӳстерме палӑртнӑ. Юлашки ҫулсенче ҫак музея килекен ачасем, шкулта вӗренекенсем, туристсем питӗ нумай. Ӗҫӗсем питӗ пысӑк пулса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурӑна киле ҫак ҫурт пире тӑвӑртарах пулма пуҫларӗ. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илсе хайхи вӑхӑтра проект тунӑ. Ҫак проекта экспертиза пӑхса тухнӑ. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн эпир ятӑмӑр ҫак заявкӑна ятӑмӑр культура министерствине, Раҫҫей Федерацийӗн культура министерствине тата экономика министерствине, Раҫҫей Федерацийӗн экономика министерствине. Ҫак проектра ҫичӗ зал ҫӗнӗрен ҫичӗ зал пулмалла, фондохранилище ҫӗнӗрен тумалла, унсӑр пуҫсӑр интерактивлӑ классем пулмалла. Проект хакӗ 305 миллион тенкӗ. Музея ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Кунта ачасем валли тӗрлӗ интерактивлӑ пӳлӗм, курав класӗсем, лабораторисем пулӗҫ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме федераци хыснинчен пулӑшу пуласса шанаҫҫӗ культура министерствинче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Ҫуркунне Шупашкарта 17 аллея никӗслеме виҫҫӗре яхӑн йывӑҫ тата пин ытла тӗм лартма палӑртнӑ. Кун пирки хула администрацийӗнчен пӗлтереҫҫӗ. Тӗп хулара вӗренесем, ҫӑкасем, пилешсемпе тирексем ешерме пуҫлӗҫ. Тӗмсенчен вара барбарис, спирея тата сирень. Мӗнпур ӗҫе аукцион выляса илнӗ профессиллӗ организацисем тӑвӗҫ. Вӗсемех йывӑҫ-тӗм мӗнле аталаннине асӑрхаса тӑрӗҫ. Кӑҫал симӗс кӗтессем пурӑнакансем ыйтнипе ытларах нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫывӑхӗнче никӗслӗҫ. Унсӑр пуҫне тепӗр ҫичӗ картишри лаптӑка ҫӗнетӗҫ. Ҫавӑн пекех хула администрацинче Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа икӗ акци ирттерме палӑртнӑ. Кадет корпусӗн скверӗнче туйӑ тата жасмин, Атӑлҫум бульварӗнче вара ҫӑкасем лартӗҫ. Вӑл ялта колхоз йӗркелекен пӗрремӗш бригадир пулнӑ. Унтан вӑрҫа кайса паттӑрӑн пуҫ хунӑ. Сӑмах Шупашкар районӗнчи Малти Ункӑпуҫра пурӑннӑ Константин Вавилов пирки пырать. Хӑюллӑ салтак шӑпипе пире унӑн ывӑлӗ паллаштарчӗ. Георгий Константинович вӑрҫӑ пуҫланнӑ чух тӑватӑ ҫулта пулнӑ. Хаяр хыпара вӑл ашшӗ патне бригадӑна кайсан радиопа илтнӗ. Пӗтӗмпех асфальт. Пура купаланӑ пек. Пура купаланӑ мана мамӑкӗ турпас пуҫтармалла. Ун чух халь пура тесен пӗлмеҫҫӗ-мӗн пура вӑл. Турпас пуҫтарнӑ чухне мана пуҫтарса пӗтертӗмӗр те аҫуна чӗнсе каять, выҫса вилет пӗле. Чупса карнӑ. Вӗсем радио итлеҫҫӗ. Тепӗр икӗ кунтан арҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. Ҫемйинче хут пӗлекен пулманран фронтри ҫырӑвӗсене пиччӗшӗн ҫемйине ярса тӑнӑ. Ҫырусем кунта вара эп ӑна хам алӑпа пуҫтар ҫыртӑм миҫе, миҫе письмоне ҫырнисене куҫарса веҫ ҫыртӑм. Унта специально чӗрсе стаммелле асӑнмаллисене те кам ӑҫтан хӑҫан килни, камӑн вилнӗ хучӗ килнӗ, веҫех ыйтса ҫырать. Кам килмен вӑрҫӑран. Пӗр ҫырура Константин Прокопьевич чӳк уйӑхӗнчи парада хутшӑнни пирки ҫырнӑ. Ҫемье уншӑн хытӑ хӗпӗртенӗ. Виҫҫӗмӗш рет хӗрринчи йӗп тесе ҫырнӑ. Ҫак парад ҫиччӗмӗш ноябрӗнче. Судҫӑ курсассӑн тет, виҫҫӗмӗш ретре хӗрринчи пӗрремӗш тесе ҫырнӑ. Но питӗ хытӑ шӑнса тесе ҫырнӑ, ҫав тери хытӑ шӑнса. Демонстраци пулнине ӑна кӑтартаҫҫӗ. Унта утса пыраҫҫӗ салтаксем юр айӗнче, там веҫ юрлӑ. Телевиденипе темиҫе раз кӑтартса Москва кӑтартать. Ҫав пек тесе ҫырнӑ вӑл хӑй. Унта сирӗн аҫӑр пур. Да. Мускава хӳтӗлесе аманнӑ хыҫҫӑн салтак Пермь хулинче сипленсе малалла тӑшмана хӑваланӑ. Тӑванӗсем патне янӑ ҫырусем тӑрӑх вӑл Венгрире пулни паллӑ. Ӑна ирӗке кӑларнӑ хыҫҫӑн юлашки ҫыру Германирен килнӗ. Ҫав юлашки письминче ҫырать вӑл. Мӗне ҫакӑнтан суйласассӑн тепӗр хут чӗрӗлсе тухнӑ тесе шутлап хама тет. А тата ҫырнӑ та Берлин ҫунать, нимте курӑнмасть тӳтемшӗнче тесе. Ҫывӑхра мӗн Берлин ҫунать тесе ҫырнӑ. Константин Вавилов вӑл вӑхӑтра йывӑр аманнӑ пулнӑ. Хӑй сывалма пултараймассине сиссех ҫырнӑ салтак. Ҫав кунсенче вӑл чӑннипех те пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унӑн юлашки ҫырӑвӗ ҫемйине Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн ҫитнӗ. Анчах та хыҫҫӑнах ялти почтальон Константин Вавилов ячӗпе хура хут илме ӗлкӗрнӗ. Ҫапах та ҫыруне ҫемьене пырса пама хӑяйман. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра Вавиловсем салтак килне таврӑнасса кӗтнӗ. Почтальон калать, виҫӗ раз пуртӑм тет, вилнӗ хотне памашкӑн. Мӗнле парас, уже вӑрҫӑ чарнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн виҫмӗн илтӗмӗр эпир. И ҫак пандерольне, мӗнсене, медальсене, наградисене веҫ пӗрле ҫан чухне ярса панӑ. Хурлӑхлӑ хыпар ҫемьене ҫапса хуҫнӑ. Уйрӑмах ик ачапа юлнӑ салтак мӑшӑрӗ хӑйне канӑҫ тупайман. Питӗ хытӑ макӑрчӗ. Кайра кил ӑшӗнче кайра утать макӑрать. Кайса кил ӑшӗнче. Константин Вавиловӑн пӗртен-пӗр сӑнӳкерчӗкӗ упранса юлнӑ. Салтака Германири Ласберг хулинче пытарнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн чылай ҫул иртсен унӑн вилтӑпри ҫине Георгий Константиновичӑн йӑмӑкӗ кайса килнӗ. Ветеранӑн мӑшӑрӗ вара 95 ҫула ҫитичченех пурӑннӑ. Ашшӗн ячӗ мӑнукӗсен мӑнукӗсенче те ӗмӗр-ӗмӗр упранасса шанать Георгий Константинович. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Аса илтеретӗп, пирӗн хыҫҫӑнах «Вести интервью» студи хӑни Сӗнтӗрвӑрри епископӗ Шупашкар епархийӗн викарӗ Игнатий Владыка. Ман вара сывпуллашмалли кӑна юлать. Чипер юлӑр.